Mimma sanging perkara Zukiru kang padha den elingna sapa alladzina qalu inna nasara. Mimma sanging perkara zukiru kang padha den elingna sapa alladzina qalu inna nasara bihi kan. Fil Injil ing dalam kitab Injil. Bayane ma zukiru bihi minal imani sanging iman. Wa ghairihi lan sa'liyane iman. Wana qadu lan padha ngrusak sapa alladzina qalu inna nasara. Wana qadu lan padha ngrusak sapa alladzina qalu inna nasara al-mithaqa ing perjanjian. Fa aghrayna bainahumul adawata wal baghdha ila yaumil qiyamah. Fa aghrayna mongko numibakno ingsun utawa menciptakan sapa ingsun. Auqana tegese numibakno sapa ingsun. Auqana tegese numibakno sapa ingsun. Bainahum ing dalem antarane alladzina qalu inna nasara. Ingsun numibakno al-adawata ing permusuhan. Al-adawata ing permusuhan. Wal baghdha alan kebencian. Wal baghdha alan kebencian. Fa aghrena moko numibakno ingsun au kok nate kese numibakno ingsun benagum ing dalem antarane wong akeh. Niku wong-wong Nasrani. Tak tumibakno al-adawata ing permusuhan. Wal baghdha alan kebencian. Ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat. Ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat. Antara orang Nasrani saat ciptakan kebencian ila yaumil kiamah bitafarruqihim kelawan sebab bitafarruqihim kelawan sebab beda-bedane wong-wong Nasrani. Bitafarruqihim sebab beda-bedane wong-wong Nasrani. Waqtilafi ahwaihim lan bedane pira-pira keinginane utawa nafsune utawa kesenengane selerane wong-wong Nasrani. Waqtilafi ahwaihim lan bedane pira-pira selerane utawa kesenengane wong-wong Nasrani. Karena mereka saat ciptakan permusuhan fakullu firqatin mongko utawi sekabehane firqah. Utawi setiap kelompok, setiap firqah itu tukah siru. Iku ngafirno sapa kulo firqah. Fakulu firqatin mongko uti saben-saben firqah. Iku tukah siru, iku ngafirno sapa firqah. Al-ukhra ing sing liya. Fakulu firqatin mongko uti saben-saben firqah iku tukah siru, iku ngafirno utawa menfonis kafir. Sapa kulo firqah al-ukhra ing sing menurut terang. Wa minal ladzina qalu inna nasara akhadna mitsaqahum fa nasu hazzam mimma dzikiru. Orang-orang Nasrani pun lewat kitab Injil dibiat kalian Allah dikai janji kedaiman kalian Nabi Muhammad. Karena mereka ada iman fa aghrayna bainahumul adawata wal baghdha ila yaumil qiyamah. Niki dawuh Allah. Antar orang Nasrani piyambak teng internal mereka, ing kelompoknya sendiri, niku terjadi al-adawah wal baghdha. Saling permusuhan dan kebencian ila yaumil qiyamah. Teng mriki kebencian diartikan fakullu firqatin tukafirul ukhra. Setiap kelompok dari mereka juga mengkafirkan yang lain. Jadi efek dari tidak cocok, efek dari tidak cocok, saling monis bahwa kelompok yang lain itu apa? Kafir. Ya. Ini kalau tak cerita, ini dawuh Allah. Jadi nak cara Allah, tiang Nasrani piyambak. Ya. Ini dawuh Allah teng Quran, tiang Nasrani piyambak antar mereka terjadi firqah, kelompok-kelompok yang saling mengkafirkan. Mungkin sing teng Indonesia kita lihat wonten Kristen, wonten Protestan, wonten Kristen Katolik, wonten Kristen napa Protestan. Mereka itu punya perbedaan yang ekstrim. Dan dari ciri khas masing-masing itu kelompok itu saling mengkafirkan, saling memvonis bahwa itu benar-benar napa salah.
Wonten Kristen sing afiliasine teng Roma, wonten sing Kristen gereja Anglikan macam-macam. Jadi dalam kelompok Nasrani piyambak itu tidak sepakat pada satu akidah. Ini ku wonten sejarah Isa itu apa betul Ainullah. Ya, ada yang mengatakan Isa itu sekedar fisik yang didiami Allah. Jadi Isa itu fisik manusia tapi ada Ruhul Kudus. Ada yang mengatakan Isa itu Ibnu Allah, memang anak Allah. Ada yang mengatakan Isa itu salisu salasah, trinitas, jadi unsur ketiga dari yang tiga, yaitu Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, terus nama salisu salasah. Ya. Dan setiap kelompok itu juga saling mengkafirkan, saling tidak menerima, baik secara akidah maupun secara politik. Ini kalau tak cerita, itu fakta. Memang di kacamata umat Islam, karena umat Islam dengan kondisi sekarang, kesannya itu Kristen itu sepakat satu, dan itu dipimpin teng Roma. Tapi hakikat mereka sebetulnya tidak pernah satu, baik dari segi akidah maupun apa politik. Sampai anjlok tentang peristiwa tentang Palestina, peristiwa tentang belahan dunia itu antar orang Kristen juga macam-macam firqah dan saling mengkafirkan. Ini rumah nol. Masalah ini menyangkut akidah. Karena mereka saling mengkafirkan antaranya Protestan kalian Katolik, antara Kristen Romawi kalian Anglikan macam-macam. Itu apa ya betul itu ya terlantas yang dimaksud umatun Nabi. Ya, jadi nak tenggalangan NU niku rak terkenal hadis tatap tariku umati salasan wasab ina napa firqah. Umat itu ape pecah 73 golongan. Sing 72 sesat binar, sing sitok napa selamat. Terus sahabat tanya, yang satu selamat itu siapa? Nabi menjawab, sing selamat itu ahli sunnah, yaitu orang-orang yang mengikuti sunnah. Terus ngendikane sahabat tanya, alamatnya gimana ya Rasulullah? Nabi dawuh, ma'ana alihi yauma wa ashabi, yaitu orang-orang yang berpegangan apa yang jadi perilaku saya, jadi tindak tanduk saya dan para sahabat. Terus tatap tarik ke umat, dawuh Nabi itu umatku pecah. Ini umatku itu siapa ini? Yang berkembang di kalangan paham-paham NU, rata-rata dia itu ikut pendapat umat di situ itu umatul ijabah. Ya, umat yang sudah Islam sendiri itu pecah menjadi 72 golongan. Ya efeknya luar biasa karena ditafsiri itu umatul ijabah, umat yang sudah Islam. Hingga perpecahan 72 itu dianggap perpecahan yang terjadi di internal apa? Umat apa? Islam. Efek dari paham ini luar biasa dahsyat, luar biasa melahirkan vonis-vonis ekstrim. Yaitu karena Nabi hanya menyatakan yang selamat itu satu. Berarti sing 72 mboten apa? Islam. Suci semacam-macam dari NU, dari Muhammadiyah, dari Wahabi ngene apa? Wahabi, dari Syiah ngene apa? Syiah, dari Mu'tazilah. Anu piyambak ana organisasi, ana kultural. Ana sing seneng mondok, ana sing seneng nang kampus, semacam-macam. Kabeh nyangka selamat. Kalau fiskin di maladhin napa? Farihun. Ciri utama sebuah kelompok atau komunitas adalah merasa benar sendiri. Kalau fiskin di maladhin napa? Farihun. Kalau itu artinya umat ijabah, itu resikonya harus kita pahami bahwa perpecahan itu terjadi pada umat Islam. Tapi nak ndelok ayat niki, umat itu ada ulama mengatakan di situ adalah ummatud dakwah. Jadi berarti sataf tariku umati, umat yang menangi saya dakwah. Jadi umat edisi nabinya saya. Jadi cara bahasa Indonesia ini umat sing edisi nabine wis aku, ngendikan yang umat sing edisi nabine wis aku. Iku ape pecah jadi 72 golongan. Kalau begitu udah harus Islam. Ya, sakit Nasrani, sakit Yahudi, sakit Buddha, Hindu dan macam-macam. Berarti ini jenis umatut dakwah. Kalau balen ini menurut asing, jadi nak tenggene kitab-kitab akidah, wonten istilah umatut dakwah, wonten istilah umatul ijabah. Tentu rapi soalnya. Ngaji yang julu-julu payah tenan.
Jadi anggere ana istilah umat teng Quran atau hadis, mesti ulama itu beda. Maksudnya umat itu sapa? Umat itu mesti umat sing wis Islam, itu jenenge umatul ijazah. Apa umatul dakwah itu umat sapa wae sing menangi didakwahi Nabi. Artinya sing wis dinabeni Nabi Muhammad. Nggih. Nah, ayat Quran setiap nyebutna umat itu mesti kemungkinan itu. Apa itu umat dakwah? Yaitu umat siapa saja sing dinabeni Nabi Muhammad. Cek sing balela, cek sing iman. Apa umat sing wis ijazah? Ketika Nabi dawuh sataf tariku ummati salasan wasabina napa firqah. Sampeyan sering kireng lho. Umat ku ate pecah 72 napa golongan. Sing 72 sesat, sing sitok selamat. Nah, mulai dhisik anggere jenenge ulama itu tukang tafsir. Tukang tafsir terus ngrasa bener dhewe. Oleh nerangno serius, dadi kok sakral iku klirune ulama riyen ngoten. Barang juga kok nerangno serius. Akhirnya dianggap sakral. Efeknya sakral wong ngrasa bener dhewe-dhewe ta itu dhewe. Efeknya wong ndekne dhewe juga kok oleh nyampekno dalam suasana sakral. Oh, negara ini itu maksudnya ahli sunnah. Ahli sunnah pikiran NU Indonesia ya NU. Lah NU sing piye? Sing organisasi apa sing kultural ya ora jelas. Tapi intinya fakta itu menunjukkan. Ini dan sampean pengalaman. Dalam Islam piyambak itu ada Syiah, ada Mu'tazilah, ada Murji'ah, ada Qadariyah, ada macam-macam ya Wahabi ada. Dan ciri utama firqah itu mesti saling mengkafirkan dalam pilihan-pilihan ekstrem. Dan itu sering diwujudkan dalam politik ketika nyata-nyata sebagian mereka mimpin. Contoh yang muda itu Wahabi. Wahabi itu darani tawassul syirik. Jadi ekstrim. Jadi misalnya kaya Rumanto kaji, tawassul sama makom Nabi merasa ibadah tenang. Merasa takarrub. Orang Wahabi syirik tenanan, anak ekstremis. Sitok merasa takarrub tenanan, sitok ngukumi syirik tenanan. Mustafa ziarah nembati Masari Wali Songo. Orang Mustafa takarrub ila Allah. Orang Wahabi syirik. Memang ekstrim lho. Sitok darani takarrub, sitok darani apa? Syirik. Itu jadi ciri utama pertentangan itu fakul firqatin kafirul pro. Tiap kelompok yang bertentangan itu salah satunya mesti mengkafirkan yang lain. Sama ngaji kitab-kitab Wahabi betapa banyaknya bentuk syirik. Kuburan syirik, tawasul untuk Nabi napa? Syirik wabeh syirik, bentuk wasilah-wasilah syirik. NU walian, tambah wasilah tambah takarrub. Sampai dulu nak gak ambil wasilan gak mantep. Ya dulu ning omah sampai pengiran dhewean ora mantep, ora ning ngarep kuburan. Jadi alasannya dari kita itu ora wong bersih, jadi nak dulu iki tawasul. Ayo lucu, apa-apa ngrungokno sing bersih tok. Ajane ini pancen repot, nak pun pertentangan wonten niku pun repot. Begitu juga menyangkut Syiah. Syiah itu punya hadis jenenge Al-Kafi fi Ahadits Al-Rasul. Jadi di luar Bukhari Muslim itu Syiah itu punya pegangan hadis yang diyakini juga orisinil dari Kanjeng Nabi. Dan di situ banyak klaim-klaim betapa yang selain Syiah itu sangat salah, sekedar salah, sangat salah. Akibatnya apa? Orang Syiah itu tidak bisa terima Islamnya kita tidak bisa. Sama seperti kita juga tidak bisa terima Islamnya Syiah. Karena Syiah kayak itu hulatun fil ali, kayak gitu berlebihan dalam memuji Sayyidina Ali. Ahli sunnah kayak begitu memposisikan Ali proporsional, jadi itu terima sahabat. Nanti saat ini jadi pertentangan. Tepaan Syiah di otoritas politik. Jadi firqah yang gede namun kali. Wahabi di Syiah. Kebenaran di otoritas politik. Syiah di otoritas politik di wilayah Iran di Syria. Wahabi di wilayah Arab. Ahli sunnah nasi spesial. Orang pemerintah sing ngaku Sunni tepaan sing ngaku Sunni itu Saddam Hussein. Menamakan diri pemerintahan Sunni tepaan wong ya biadab, otoriter semacam-macam. Menamakan diri ini Sunni tapi tepaan cara memimpin aspirasi. Wahabi yang mengklaim paling murni dalam akidah ekstrim ini terutama tentang tawassul.
Sampeyan takok sing kaji-kaji, sampeyan ndonga suwe-suwe ning pinggire sare Nabi ditutuki tenan, iki karo hati itu syirik. Ruh kon mirip. Jadi ekstrim. Niki ciri utama pertentangan. Ya fakul lufir koten tu kafirul. Sampeyan tawasul ning kuburan cara khas NU ngrasa ibadah tenan. Khase wong model wapi dihukum syirik tenan. Langit mek bumi lho. Jadi kok nasi kita tokoh-tokoh, kok darani nabi wali, kok darani kafir setan. Itu ciri utama pertentangan. Lah anak ngono sakniki ngeten balik wali tau. Kalau gitu sahabat tariku umat itu artinya umatud dakwah apa umatul ijabah? Nak kula pribadi ya senang ditafsirin untuk umatud dakwah. Jadi lebih apa ya? Nabi itu kesannya kan kayak ngadili umat kan juga Islam. Islam itu piro-piro itu jadi ini. Ini pulau-pulau ini pun memang fakta sosial menunjukkan ya. Setelah Islam itu memang macam-macam. Ya. Mulai Islam NU Muhammadiyah sampai sing aliran Masih sampai aliran sholat diterjemah sampai setelah Islam itu memang menunjukkan beribu-ribu apa aliran. Kalau nate survei ya. Yang terdaftar di depan itu untuk Islam saja itu aliran itu hampir 25.000. Lha nggih sing mbok ro itok mun pinten, sing ketok mripat sing ana pelange mun pinten. NU Muhammadiyah LDI LDII Jamaah Tabligh sampai sing mbok ro sing ketok mripat mun pinten. Nggih bener. Iki sing ketok napa? Mripat. Sing ora kate ketok mripat. Sing duwe desa sing gunung-gunung sing alas-alas. Wong hitam batu lho wah dadi wujud terus salat asal ning pangeran terus Islam bakal jogo macam-macam itu kan jumlahnya pun ribuan. Nah, sebab itu kula balik. Nabi hanya menyebut 72. Ini balik ke sistem bahasa gitu. Ini itu ciri utama Quran itu pakai bahasa. Resikonya bahasa itu mesti pakai majas, pakai kinayah, kadang pakai pokoknya majas itu tidak mesti yang semestinya. Jenenge napa? Majas. Lah nak ngono 70 faktanya itu kan lebih dari 70. Kok Nabi nyebut 70 berarti itu nama atau kinayah. Ini 70 itu kinayatun anil kasr. Ya jadi sampean tak perkenalkan bahasa Quran itu nak darani adat paling akeh itu pokoknya 7. Jadi cara Arab, cara bahasa Quran sing diakui angka terbanyak napa? 7. Mulane Allah nak ngendikan ya Allahul ladzi khalaqa sab'a samawat. Allah gawe langit 7. Nggih. Ketika wong munafik ora gelem tobat istilah pangeran mbok jalukno sepura pek 70 lae ra tak sepura. Terus ganjaran sing apik iku ngendikane Kanjeng Nabi falahu asr amsalihah ila sab'iniati diksun. Ditikel-tikel nganti 70. Jadi ciri utama Quran itu ngakui 7 niku kinayatun anil kasr. Mboten ainiyah, mboten secara faktual niku bener-bener napa? 7. Ini bagian sampean roh bahasa kinayah. Bukti paling gampang itu. Ketika Allah ngendikan masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanati. Wong sing sedekah ikhlas fi sabilillah iku kaya biji-bijian sing nukala 7 tangkai. Apa ana jaminan nak setiap pagi itu 7 napa? Tangkai. Kadang ya 4, kadang ya 5, kadang ya 3. Tapi sudah dibaca Quran pokoke 7 kinayatan anil kasrah. Dan sampean hafid-hafid ora dulu. Macam 7 terus 7 ngeten niku mboten. Ini kula contohnya banyak ya itu tadi. Saya akan mencontohkan beberapa ayat itu tadi. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanabila. Kan enggak ada jaminan bener-bener napa? 7 tangkai. Iso wae 5, iso wae 6, iso wae apa? Orang munafik juga istilahnya Kanjeng Nabi, mat, wong munafik ku serata sepuro. Senajan to mbok jalukno sepuro ping 70. Itu tidak ainu 70. Itu pokoke mbok jalukno sepuro bolak-balik Allah tetap ora nyepuro yang munafik. Mulane istilahnya pangeran istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum la yaghfiru Allahu lahum. Mbok jalukno sepuro cek ora mat wong munafik tetep ora tak sepuro. Terusane piye? Intastaghfir lahum sab'ina marrah. Terus ane sudah intastaghfir lahum sab'ina napa? Andekan mbok jalukno sepura ping 70 lah, tetep ora tak sepura. Nganggone pinten 70.
Lah nak ngono karena Nabi ku dhewe nganggo istilah itu berkepala 7 gitu, itu pecahan, itu puluhan, itu ratusan itu udah ada jaminan ainul adad. Jadi itu bener-bener jumlahnya apa? Itu. Lah nak ngono ketika Nabi dawuh sataf tariku ummati salasan wasabina ini kasus ini tidak harus 72. Pokoknya Nabi muni akeh ono ae. Cuma istilah wong Arab nak muni akeh napa? Itu. Paham? Mulanya ketika pakar-pakar astronomi bingung ternyata planet lebih dari 7. Ini Quran ini rak salah. Jadi sama nyatanya planet pirang-pirang. Itu memang pengembalian bahasa kalau istilah 7 dalam Quran itu tidak ada garansi, tidak ada jaminan. Artinya adatnya itu benar 7. Yang mana ini ngapal-ngapal Quran itu saged mungkin banding-banding ayat masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama salil habbatin ambatat sab'a sanabila. Ya. Allahu ladzi khalaqa sab'ana wa samawat. Intas tasbirillahum sab'ina wa mar. Jadi istilah 7. Paham ya? Sebab itu kalau ada istilah 7 dalam bahasa Arab, niku mboten jaminan ainu pitu. Cek pitu, cek 70, cek 7. Paham ya? Dan itu balik teng dawe Nabi. Kalau begitu ketika Nabi dawuh umatku ku ape pecah dadi 72 golongan, berarti ora mesti jumlahnya 72 persis, Bu. Karena fakta menunjukkan firqa itu ribuan, tidak sekedar 72 ribuan. Dan yang selamat tunggal itu ahli sunnah wal jamaah. Tapi kemudian ketika Nabi dawuh ahli sunnah ini ada subjektivitas. Wong kaya Rugen yang ngerasa ahli sunnah, dari Wahabi yang ngerasa apa? Ahli sunnah, dari Tiang Muhammadiyah yang ngerasa apa? Ahli sunnah. Paham ya? Nah, ciri utama pertentangan itu fakulu firqatin tu kafirul ukhra. Mesti ciri utama pertentangan itu saling mengkafirkan. Contoh paling gampang ziarah kubur. Itu paling ekstrim. Wong Wahabi itu kayak itu antinya sama tawasul, sampai langsung dihukumi kafir. Yang non Wahabi terutama NU saking senengi ziarah. Donga aran ngarep kuburane wali ora mantep. Mulane wonten kiai-kiai iki wong NU niku luwih dekat mek situ. Jadi sing mirip yang NU dalam masalah tawasul yang nopo? Syiah. Mulane wonten penelitian ulama Islam teng Indonesia sing dinotong NU asam Syiah. Tapi wong NU gubeting lho Syiah. Padahal prakteknya yang kita ikuti saiki tradisi sekarang itu Syiah. Memang tidak Syiah Imamiyah tapi Syiah. Ya juga sing ngunggur mangsang juga ahli sunnah. Ini juga Syiah. Itu kalau ngomong ilmu jujur, cocok urusan. Dibak sing ngunggur dibak Syiah. Sehingga tidak ada muji Abu Bakar Umar. Mergo wong Syiah boten Abu Bakar Umar. Dibake jenengan nak mislu Zainul Abidin Ali wa Bil Baqir Rasul diwali subuhu bil anjumi diwiri sama kerja asik ora ono ngelem sahabat. Karena dibak itu dikarang Syiah. Paham apa kaya siratal alami ya mu'il al-judi wal karam itu ngelem mulai Sayyidina Ali. Sing dipuji-puji apa Sayyidina Ali. Pokoke alur Rasul. Itu mau ana dibak ngelem Abu Bakar Umar. Mana sedikit contoh ya misal Zainal Abidin Ali, kayak saya Zainal Abidin Ali wabil Bakir Riwan. Lan saya Bakir. Subhihu bil anjumi zuhuri mislama kerja afis jenai. Wasafinu lin najati ida alur rasul itu jadi perahu keselamatan. Nak ngelem alur rasul berlebihan, bukan enten teng dibak teng berjanji nyebut Abu Bakar Umar bukan enten. Nak ngelem keluargane rasul tak ngamek. Terus ngelem Ibnu Abbas al-hadis an Bakhril ilmi Dafiq walisanil Qur'anil natik au hadis ulama inna Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abbas. Nak ngelem an Bakhril ilmi Dafiq dari lautan paling dalam. Walisanil Qur'anil natik dan yang menjadi presentasi lisannya Quran. Au hadis ulama inna satu-satunya ulama menu itu au hadis ulama inna Sayyidina Abdullah bin Sayyidina sudah ada. Sehingga ciri utama Syiah itu kan muji Ali Rasul berlebihan. Wong ra kura sok sampean-sampean ini marang cara Syiah iki ora tahu. Turunan-turunan sampah. Muga ora Ali Rasul, ora turunan apa? Kura. Hadis sing diriwayatno ya khas Quraisy, makane inna Quraisyan kanat nuron baina yadil azwajillah itu Syiah semua. Makane hadis-hadis tenggene Pasuruan itu tidak mau pakai berjanji jenengan itu tidak mau. Duwe berjanji al-habsyi. Mereka berjanji ini ku
ciri utama apa? Syiah. Saman tuh mau ini berjanji dengan lemah Abu Bakar Umar. Mboten enten tuh. Tapi nak Ali, Sayyid Husain, bahkan periode putu Sayyid Zainal Abidin, Sayyid Bakir, Sayyid Ja'far nak men periode putu nak ngelem sedolah. Karena Islam dulu yang bawa itu Syiah, tradisinya Syiah. Islam Indonesia seneng ziarah. Mergo dalam hal kultus ning tokoh, Syiah itu berlebihan. Syiah nak tawasul be imam-imam itu kasus yang ente. Memang asal usulnya ngoten iki. Menaku, berarti salah ya. Ibadah ku asline ora usah kelompok-kelompokan kaya gitu. Pokoke kula nu anut Quran, ibadah ciri utama ikhlas tanpa pengiran ra ikhlas itu. Ora akal-akale perdebatan diskusi. Wis melok-melok bento. Kowe debat iki Syiah, iki Jamaah Tabligh, iki Wahabi, iki Muhammadiyah, iku wis debat bento. Iku wis debat sing kowe didikte mbek hukum adat. Bahwa fakta sejarah ana NU, Muhammadiyah, Wahabi, ana macam-macam. Lah kowe debat didikte hukum adat. Jadi kok ana sejarah sing nunjukno ana kelompok-kelompok itu debat bento. Lah nek debat kasih ahli Quran, kasus kula, sebenarnya itu, sebenarnya wa ma umiru illa liya'budu wa mukhlisina lahu din kuat itu selesai kan? Karena di Quran tidak ada jaminan benar karena dia Syiah, karena dia Wahabi, karena NU atau Muhammadiyah. Jaminan benar di Quran mungkin ada ini nama ikhlas. Tapi perdebatan ini sudah ada. Jadi di Indonesia sampean-sampean gitu. Jadi hampir debat NU Muhammadiyah bener di. Padahal kita mulai cilik nak ngaji ikhlas berekhlas. Nggih mboten. Kita mulai cilik diajari ngaji bahasa ditampa Allah sing piye sing ikhlas. Nggih mboten. Sedekah ditampa Allah piye sing pergayane apik, sedekah ikhlas. Nggih mboten. Kelompok sing diridani Allah ya kelompok sing ikhlas. Tapi tahu-tahu kita didikte oleh fakta sosial. Soalnya sing bener NU, soalnya sing bener Muhammadiyah, soalnya sing bener ayo bento teman. Ya kok cuma katut-katut bento, sing bento keben, kok sama-sama bento. Lha iku ciri utama wong bento. Jadi hukume Allah digusur hukum adat. Ya, ciri utama wong bento hukume Allah digusur hukum adat. Mulane kula bolak-balik matur, kitab Durratun Nasihin itu kecewa, gebar desa kiai top sebeli sesat. Segere de murid 3000 iso miber kabeh hebat. Ewa semono kalah mbek godane setan akhire sesat. Iku salah kitab Durratun Nasihin muji wong kok krana murid akeh. Mula-mula setan niku ora tahu pantangan. Aku ora iso nggodho wong nak murid akeh kan mboten enten jaminan ngoten. Ketika setan sumpahane pangeran la uhyannahum ajmain, sumpahe pangeran, sumpahe setan sing pantangan illa ibadaka minhumul muh. Ini wak bentum dhewe. Ki gedhe kok jebule selingkuh. Cek gedhe cek cilik, ora ana jaminan selamat. Wong setan mau jamin illa ibadaka minhumul muh. Kami tahu-tahu kita dihukum adat. Yang pantas selamat itu kayak gede, kayak terkenal, kayak cilik-cilik selingkuh sidik-sidik. Kiai rapati dinasab kecelakaan sidik-sidik, pantas. Kiai rap populer gitu rodo, pantas. Itu atas. Lan hukumnya Allah ora ana ngono iku. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma buatan asal mukmin yo kan ngeduwi fawahisha ma zahara minha ma baton. Iki gede, iki cilik, asal maksiat yo kan ngeduwi. Nggih mboten. Kami tahu orang hukum adat, yang pantas terkendali semua nak gitu. Nah akhirnya wono priayinan, gede priayin omongan. Serata kayak gede priayin, kayak cilik di uran titik. Hukumnya apa orang, ngono itu orang. Iya betul. Hukumnya apa? Ikhlas berai. Ikhlas. Nah kalau ngerti tak Gus Nuki gede kok salah. Nggak pernah gede jaminan bener. Tapi cilik ada jaminan bener loh. Saya itu nggak tersiar. Udah senang kayak cilik ngono, nak istri kayak gede, kayak gede orang mesti bener. Kayak cilik, orang mesti apa? Bener itu. Udah teling-eling deh. Masalah firqah dengan segala variasinya, jumlahnya dan sebagainya. Itu sudah ada sampean grogi. Karena itu hukum adat, hukum yang lahir karena fakta sejarah. Ya, fakta sejarah memang tahu-tahu kita ada NU, ada Muhammad itu fakta sejarah. Makanya urip itu mesti ana fakta apa? Tapi hukumnya hanya satu, masalah ibadah wa ma umiru illa liya'budu wa mukhlishina lahu. Tapi perdebatan ikhlas itu entek ndelawan. Pak ulama itu kan katut-katut identifikasi kebenaran. Jadi pak ulama itu katut data kebenaran lewat tolong bisa tabligh. Jadi NU, jadi Muhammadiyah itu tabligh ya tabligh, pengiran roh ikhlas ora ikhlas. Apa nak NU terus bener masih ora ikhlas?
Yo. Apa nak cilik beda rondo terus halal. Iki gede ra halal. Mboten tenan pangeran hukume baku wala takabul fawahisha ma zahara minha napa? Barang-barang sing ora pantes kudu mbok doi. Sing ketok sing ora. Paham. Dengan penjelasan ini sampean harus selesai. Membicarakan firqah harus selesai. Karena kita di hadapan Tuhan, setiap kali kita ngaji Quran mesti innallaha alimun bidzatis. Allah tuh tahu betul hati kita. Dan nak ngono setiap ibadah munajat mbek pangeran, ya Allah yang saya lakukan ini benar apa enggak? Jangan sekali-kali identifikasi kebenaran karena kelompok. Mergo wis sunnahe pangeran angger kelompok itu mesti fakulul fiqatin tu kafirul ukhra. Setiap kelompok mesti ngafirno sing li. Paham lho, pemene sampean nak maca kitab-kitab Wahabi. Wong kitab Wahabi itu kalau ini hari yang paling populer tokohnya kan Abdullah bin Bas, ini pun kabundut. Itu nak ngenyek tiang NU, tiang-tiang tawasul. Dari tawasul nih kanjeng Nabi kok ngerameni Nabi. Itu dalil ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi. Sampai wong banterno suarane sak dhuwure suarane Nabi. Wan nabiyyu maitan kan nabi hayyan. Nabi pas wis kapundhut lah kaya Nabi zaman cek sugeng. Lah nek niat ngurmati Nabi ya coba rameni. Itu ngambil alasan. Lanjut. Nabi wis kapundhut lah kan kudu mbok hukumi kaya zaman sugeng. Kira-kira sopan gak jam 2 bengi mbok gugah mbok rameni, mbok tahlili. Mbok walasane cuk ndi. Wala kira nang Indonesia sing lucu. Nak ziarah jam kerja wali. Ora bengi ra sopan. Enggak bisa. Jadi hampir cangkem wis luwih mongane tok ndin. Tok ndi. Lha itu sampai Abdul Bebas orang lama besar. Saking antine ziarah nganti nyontokno ora masuk akal. Nganggo dalil larta tau aswataku fauqa sautin. Nabi. Jadi dianggap tawasul malah ngrameni nanti ganggu istri beliau. Ya, kena aliran itu macam-macam. Paham ya? Ngono ora paham balbona. Allah sing pirsa piyambak hati kita ini tawasul apa ora. Golek wali krana utange akeh apa krana sono wali apa piyambak. Lah itu yo bela ke apa bela wong ziarah teman-teman. Sampe nak survei tenggene Cirebon atau tenggene Batu Ampar. Sing manggon mriko mingguan. Sampe nek kenalan apa sih? Tukaran di bojone, utange akeh, kasuse akeh. Kita bila-bila tenan golek duale sing halal ziarah, dibeli sing ziarah dhewe rata-rata wong kasus. Ya repot to. Mboten Gus nak teng mriki mboten kasus. Tapi si bisnis no dari panitia langgar nak bangun langgar kangelan. Ana ziarah terus gawe selisih piro luwih jam. Jadi kita bela jebule gletek urusan duit. Orang bilang seneng wali kok ora oleh. Mana dari guru kula hukum di zaman akhir itu pokoke hukumnya piye ra piye mergo bingung lho mbok bila-bila tenan jebule gletek ngene. Sampeyan kalau survei orang-orang yang dominan nang omahe wali, santri sing seneng ziarah itu mesti sing santri bingung. Santri tope sing Qur'ane lanya sing ning pondok kanggo dadi pengurus, momene sono isu calon mantune kiai itu ganteng-ganteng ning pondok. Ngerung sing ra kanggo seneng apa? Ziarah. Takok itu seneng ziarah apa seneng dolan? Ya antara seneng dolan ziarah dadi sitok. Buktine ngene, contoh kali gampang. Umpama Sunan Kalijaga ning pinggire pondok ya ora tertarik. Nek ana lunga adoh macam. Jadi sebenarnya pengiran kita udah seneng wali sempara kak ono ini gitu ono seneng lungane ya tambah ada tambah macam ini kok Allah piyambak sing pirsa jadi aku lo berniat ngiritik buat tenatine sampean gerayani demi apa dan itu Allah pasti tahu alimu bidatis itu paham ya. Jadi itu tidak ada jaminan. Jadi ciri utama konflik itu fatul firqatin tu kafirul ukhra. Tapi sampean saya ngaji mbek kula kudu anu kula. Semua firqah itu produk sejarah. Memang itu jeling tenan. Semua firqah itu produk sejarah. Lalu kebenaran itu tidak bisa kamu identifikasi lewat firqah-firqah itu. Ya. Kebenaran itu tidak bisa kamu identifikasi lewat firqah-firqah itu. Itu lo nanti ditangleti teng kajen pas ngaji ngeten. Gus salat sing bener salate sinten? Salat sing bener salate sinten? NU salate ngoten, Muhammadiyah ngoten, Syiah ngoten, Wahabi ngoten. Ini kalau jawab ngeten. Salat itu punya aturan.
Ya, sholat itu punya aturan. Aturan standarnya qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Sholat yang benar adalah yang saat sholat khusyuk. Lah aturan khusyuk itu apa? Ya idza dzikra wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadadum imana. Ketika Allah disebut dia tergetar hatinya. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadadum imana. Kalau baca Quran imannya tambah. Itu sholat yang benar. Lah yang salah ya fawailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun, yang saat sholat lupa Tuhan. Tapi lalu kita menjadi bodoh, tahu-tahu identifikasi kebenaran sholat lewat itu sholat gaya jamaah tabligh, itu gaya NU, itu gaya santri Tegalrejo, itu gaya santri Sarang, itu orang sholat, itu gaya Rukin, gaya Rumanto, gaya Mustafa, pangeran juga orang mode. Pangeran itu bersane standar sholat ya tat aflahal mukminun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Nah khashi'un itu apa? Khashi'un itu sehingga dzikra wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alim ayatu jadidun. Lah sholat kita bener piye sing pawene musolli itu titik. Pasti begitu. Aku sowan Allah mesti bener, hukum mesti ngono iku. Tapi tahu-tahu kowe melok bento, hukum sholat mbok terap-terapno sesuai kelompoke. Sholat sing jelas model iku, endo model jamaah tabligh, model rukin, model. Itu kan terus gawean dhewe to nggih. Itu produk sejarah. Soalnya nak sholat terus kan kok iso nangis terus. Ngomong senengane santri anu kan ngoten. Dia itu lho, nak sholat iso nangis. Lho apa ukuran sholat debat ora iso nangis. Apa nangis itu apa? Ukuran bener nek napa? Nangis. Ana sing sitok gak itu cuma minus. Terus dari ukuran-ukuran dhewe. Padahal jelas ukurane Quran kok aflahal mukminun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Itu siapa ya jelas ukurannya idza dzikra wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alim ayatu zadadhum. Paham ya, jadi kalau itu fatwa, ini penting tenan. Jangan sampai identifikasi kebenaran itu karena kelompok, karena firqah. Kita ini sudah lama sudah dibodoh hanya karena didikte hukum adat. Itu mau kowe delok bener salah perkara, delok napa kelompok itu NU, Muhammadiyah, Wahabi napa sih. Padahal kebenaran itu ada ukuran. Misalnya hajinya orang Syiah itu beda dengan orang Wahabi. Orang Wahabi beda dengan orang NU. Tapi haji yang benar itu yang gimana? Ya faman hajjal bait apa? Al hajju asyurun ma'lumat. Faman faradha fihi al hajja ya fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji yang benar adalah haji di mana haji itu akan melahirkan sikap tidak rafasa, tidak salah, wala fusuqa, tidak berperilaku fasik, wala jidala orang yang tukar. Jadi ciri utama haji yang benar adalah haji yang melahirkan sikap fala rafasa wala fusuqa wala jidala. Selesai. Tapi tahu-tahu kita dua standar versi mana sekono KPIH. KPIH itu haji ini mabrur, ini rapati mabrur. Itu kepentingannya dia bisnisnya. Ini kan urusan marketingnya KPIH. Yang ngarepe pengenan itu haji sing ditompo, sing wala rofata, wala susuka, wala tidak selesai. Lah sholat yang bener piye? Sholat yang ada efek inna sholat tanha anil fahsya'i wal munkar selesai. Mohon sampean saiki anut kelompok apa anut pengiran? Sama nanti kelompok yang monggo, nampun rokok, sapa nyapa di kelompok itu. Apa anut pangeran, jadi sapa di pangeran. Kalau nggak hukum anut pangeran, jadi sapa di situ pangeran. Namun anut kelompok, jadi sapa di kelompok. Ada fanatik NU yang ngentas kon rokok NU. Fanatik Muhammadiyah, fanatik ahli sunnah yang ngentas itu. Sing iso ngentas itu kon rokok, rahmati Allah. Lah rahmati Allah itu sing dimaksud mangdal lagi ya saw indahu illa bi'izni wala yasfauna illa limanir selesai. Itu pentingnya hafal Quran. Zaman sing hafal Quran itu tak bantu roh maknanya. Paham ya? Sing hafal Quran takok ayat itu ayat berapa sehingga nanti kita sowan nang pengiran itu pede bahwa ini hukum Allah. Nggih, ini apa? Hukum Allah. Mereka sampean itu kesuwen didikte hukum adat itu kesuwen. Jadi wow, tahu-tahu identifikasi kebenaran itu atas nama firqah. Ini ekstrim betul. Itu fatal betul. Itu kecelakaan. Identifikasi kebenaran, niteni wong bener salah, anut sama kelompok. Padahal ciri utama tukaran kefakul firqah tentu kafirun ukra. Wa sawfa yunabbi'u bihi. Wa sawfa yunabbi'u lan bakal nyritakno ing wong akeh sapa Allah. Fil akhirat ing dalam akhirat bima kan ya saun kelan apa kan gawe-gawe sapa ngakeh. Faidah jimu kembali sopo Allah yang mengatakan alihi inatasi mas. Ya ahli kitab ahli kitab al Yahudi Yahudi wan Nasara lan Nasrani.
Kerja aku teman-teman teko ing sira kabeh sapa rasuluna sapa utusan kita. Muhammadun rupane Muhammad. Yubayinu ingkang jelasno sapa rasul. Yubayinu ingkang jelasno sapa rasul laku maring sira kabeh. Kafiron ing barang sing akeh. Lima saing perkara kuntung kang ana sira kabeh iku nyamarno sira kabeh. Deung Yahudi Nasrani, Rasul telah datang sing jelasno kafiron lima kuntung tepun. Takumuna tegese nyimpen sira kabeh. Minal kita disane kita. Ini kitab Taurat utai Injil, ayat Taurat tegese Taurat wal Injil lan Injil. Nah ayat resmi kaya dene ayat rajal. Wong dina kudu dirajal. Ya wong dina kudu dirajal sing mukson. Terus yang Yahudi merubah nak sing kokoh rasa dirajam. Iku nak kokoh dirajam ketara zinane kok jatuh. Disemak-semak. Sifati lan sifati rajam. Wa aku angkafir. Lan nyepura sapa Allah angkafir dan sang kesalahan sing akeh. Ninggalika saing mengkono-mengkono kuntum tukuna minat. Fala yubayinu mengkoran jelasna sapa Allah ing istilah kafir. Di dalamnya kunalikane ora ana iku ing dalam kafir pemaslahat. Ilah tido hukum kecuali melehno sira kabeh. Ilah tido hukum kecuali melehno sira kabeh. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Qad ja'a teman-teman teko kum ing sira kabeh. Qad ja'a teman-teman teko kum ing sira kabeh minallahi sange Allah apa nurun apa cahaya. Wa tenor iku nabi dan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun dan kitab, Al-Qur'an dan Al-Qur'an. Wa kitabun dan kitab, Al-Qur'an dan Al-Qur'an mubinun ingkang jelas. Wa kitabun dan kitab, Al-Qur'an dan Al-Qur'an mubinun ingkang jelas. Bayinun tegese jelas zahiran terus. Ya dinunjukno bi iklan kitab, iki kitab iklan tegese iklan kitab. Apa Allah. Man ing wong. Kitab ingkang anut sapa man. Kita ingkang anut sapa man ridwan ing ridane Allah. Di an-amana gambare arep entuk iman sapa man. Orang sing anut ridane Allah dikai hidayat ditunjukno 17 salam ing pira-pira dalan keselamatan. Turu pasalama sing pira-pira dalan keselamatan. Turu pasalamat sing pira-pira dalan keselamatan. Wa yukhrijuhum minal zulumati lan wa yukhrijulan ngetokno sapa Allah. Wa yukhrijulan ngetokno sapa Allah ing wong akeh. Mungkin kita arep lan minal zulumati sing pira-pira kesesatan. Ayo itu sudah dikasih kesesatan kekafiran. Ilan nuri ditunjukna maring nur, il iman itu iman. Di ini lan izin Allah ayat iradati dikasih kelawan kersane Allah. Wa yasilan nunjukna sapa Allah him iman itas ari kana. Ila siratin maring dalan patingan. Dalan sing disebut maksudnya budi dinil Islam dikasih agama. Lakat kafara teman-teman kafir sapa alladzina qalu wong sing ngucap innallaha wal masih bin Maryam. Sak temene Allah iku kahanane Masih bin Maryam. Iku sekali. Pikirane gawe sapa wong akeh hu ing Maryam, digawe hu ing Ibnu Maryam, digawe ilahan ing dunya. Wa hum al-Yaqubiyah. Dene kelompok Yaqubiyah. Sing Indonesia kelompok Yakobus ini. Itu sing meyakini Isa iku ainullah. Kelompok Yakobus firqah tendese kelompok menanasara sang menasrani. Orang-orang yang meyakini bahwa Isa itu benar-benar Tuhan, benar-benar logos Tuhan. Iku ucapno ngene Muhammad, kul ngucap sira Muhammad, sama yang itu minallahi ta'ala. Paman mongko te sapa iku yang iku iso nolak, iso memiliki iso nolak sapa man ayat saud, nolak sapa man. Minallahi sanging Allah sean ing sabar pisan, ing perkara sithik. Bisa mbak arani pengiran apa dia ini sonolak adab. In aro dalam mengersakna sapa Allah ayat. Yen tong rusak sapa Allah al-Masih ibn Maryam ing Masih bin Maryam umaru lan broe Masih bin Maryam. Wa mangan wong di ardi kang ing bumi jami'an khalis kabeh. Wong kok mbok anggap pengiran iki ya apa dia ini sing rusak iso nentang adab. Iki dewe apa? Wong kok mbok anggap pengiran, mbok dewa-dewa ana mbok anggap pengiran. Apa iso nolak azabe Allah? Cek Isa, cek mbuhoke, cek waman fil ardi napa? Jadi pangeran itu ekstrim. Sampai bayangno Isa itu dirusak. Dari pangeran Isa barang pangeran iki.
Setiap saat Allah iso ngrusak ndekne Al-Masih Ibnu Maryam wa ummuhu sak mboke. Lan wa man fil ardi napa? Iki jenenge walahu kibriya is samawati wal ardi. Allah dengan keangkuhan. Kalau tak cerita ilmu angkuh. Jadi ini penting sekali. Allah itu punya sifat kibriya, angkuh. Angkuh itu tidak mau tahu. Ini disebut walahu kibriya is samawati napa? Nah, hadis qudsi disebut al-kibriya uridai wal azamatu uridai. Keangkuhan ini ciri utama dari pengiran. Al-kibriya uridai. Keangkuhan ini ciri utamaku. Jadi pakaian uridai. Kenapa Allah lebih menonjolkan sifat keangkuhan? Karena manusia itu punya ciri sempurna sithik itu kepengin kayak pengiran. Nggih, wong kok sempurna sithik itu kayak napa? Pengiran. Sejarah membuktikan ketika Fir'aun ora tau lara ya ngaku napa? Wong soleh-soleh bareng rasa murid akeh ya terus maslahat ora manfaat ora diklaim awake dhewe. Kowe nek dadi kiai ora pati ngalim, ora nganti ikhlas. Mesti kan ngono. Nek santri pinter baru kaya dijikan iki. Ora pinter dari kuala kok ndekne. Dadi dene untung terus. Nah, misalnya ke santri 1000, dari 1000 misalnya sing pinter 100 dari barokah. Yang gagal 900 mesti luwih akeh to. Dari kualan mek kuwe. Dadi ki penak terus. Dosen 100 pinter dari barokah kuwe, sing 900 bodho. Mergo ora nurut kuwi. Mestine nek adil kan mboten ngoten. Oke, nak pinter barokah kuwe, bodho salah metode. Yo. Ya pas dulu kiainya. Tak padha-padha adil. Tapi wong mesti sepihak. Apik diakoni, elek rasi akoni. Nah, anak pinter dari hasil didikannya bapaknya. Bareng ra pinter, mesti gak nurut mbek bapak. Itu pingin itu menang terus. Mestinya nak hasil kan gak ngoten. Oke, pinter didikane bapaknya. Nakal ya salah asuh bapaknya. Ini manusia itu selalu punya ciri begitu. Itu kenapa ketika Allah mengendikan menyangkut hidayah itu dengan keangkuhannya. Saking angkuhe kesane Allah itu gak sosial. Dulu ya dimayasa, dulu mayasa, pengiran butuh. Ya dimayasa, dulu mayasa. Akarku ngeke hidayah mayasa, dulu mayasa. Karena ayo sak ya. Itu berapa kali Allah mengendikan begitu? Paham ya? Ya dimayasa, dulu mayasa. Nah, itu orang asal usulnya karena manusia itu punya watak seneng dituhankan nanti dia didewa dibuang di kelebihan sedikit mungkin seneng di pengiran. Misalnya gue kayak Rumanto di murid sawangannya mangane melok orang melok aku mangkon sih malah nak kalau gue malah saya juga jangan kalau gue terima jadi buruh mangane lah enak mau jadi kiai mana? Karena ini ono hidayat juga aku, bukan anak kiai aku orang hidayat. Malah setengah jadi ini kue rasa. Mungkin kiai ini rasa kue malah apa tuh orang kiai itu sumber konflik. Orang jadi manusia ciri utamanya seneng pahlawan itu. Konflik. Ini kayak pulang macam ini, umpama kurang ikhlas. Wah, rata ulang aku rara jalan. Mestinya betul ngotot. Roh jalan ini kan jadi ibadah ini. Ya ibadah orang si jalalan, kira ngaji doa aku ibadah itu tetap ibadah, enggak apa-apa. Kalau ikhlas oleh ngitung ngoten, ngaji doa aku ibadah, jangan ngaji. Orang ngaji misalnya baru ibadah, mau ngomong birrul walidain ibadah, terusin tahu pidato ibadah, rumah tangga ibadah, rumah bojo ya. Tapi tahu-tahu karena kita punya kepentingan, kita jadi kiai, umat enggak ngaji mau, tidak ibadah enggak gelem. Mereka orang gelem nggak? Jadi kalau jadi santri itu pinter. Mau ibadah nih betul ngaji bahkan mata hajat. Kalau mau ibadah nih betul gak ngaji bah. Mau ibu kalau sakit tak rumah. Ya kan kita ini kan dicekat nafsu. Nak pas umat api darani berwalidan ibadah, umat ibu loro ya ibadah. Tapi kan nak umat nafsu mang. Ya di santri gak ngaji. Bocah bisa ibadah gak gini. Mestinya nak kau jujur kan, itu wae pas ngaji gue yang melakukan ibadah liya. Pas rumah gue, pas rumah kancane lo. Tapi karena kita didekat nafsu, senang ibadah sempat ngaji kan keren tuh, sing ngrungokno sing mantuk kan. Macam sawangane dituruti fatwa-fatwane kan. Enggak artinya kalau sampai menganggap ngaji itu krono ibadah, kowe seneng krono ibadah, harusnya enggak perlu emosi. Karena iso wae ndekne sedang enggak ngaji, ya tetap sedang ibadah. Cuma bentuknya tidak bentuk ngaji.
Ini betul omongan sengak, ini nyata loh. Kecuali ki ngomong ngono krono sengak, lha gue elek. Ini teng sedan iki untuk daerah santri. Ini kisah nyata. Itu orangnya betul-betul romanto-romanto. Tidak cerita dengan pengajian. Acung, gak ada pengajian di masjid. Antus selawat ngomong ibadah. Jadi ini sedan daerah santri nak pengajian ora payu. Kira-kira nanggane tidak. Kamu orang ngaji Pak Yai ini iki. Alah nang Muhammad selawat ibadah. Tangan-tangan itu bener. Asal niate gak sengak lho. Kiai lah kudu diwarai nak ibadah ora ngaji dekne kok kudu roh. Bener asom? Sombong. Iku ciri utama manusia, bahkan suasana ngaji karepe kepen dipengerakno. Pasal jelas-jelas suasana ngaji ibadah. Paham ya? Niku penting. Ana sampeyan nak jadi kiai, ana wong ngaji ora biasa mawon. Ngaji ibadah. Sing elek sih, sing gak ibadah. Terus sing gak ngaji keliru, soalnya ora ngaji tapi sedang ibadah yang lah. Ngaji ibadah. Sing elek apa Gus? Ora ibadah. Ora ngaji, ora ibadah liya. Dulu tenan lho kalau ngomong dulu guyon. Itu ciri utama manusia. Sehingga Allah itu duka dengan keangkuhannya, termasuk keangkuhannya Isa bin Maryam dibayang ngomong, Isa nggak ada pangeran. Setiap saat aku bisa merusak Isa. Kul sama yang ditulaku menapoi se'an in aroda aihi kalmati habna Maryam wa umahu wa mansul ardi. Ini kalau cerita, keangkuhannya Tuhan demi tauhid. Tahu Nabi Isa mbak ibu itu disifati sederhana. Isa mbak arani pangeran. Manten Isa wong apik. Wa umuhu siddiqah, ibunya ya wong apik. Disifati mau apa? Karena ya kulani to'an. Iya doyan mangan. Dan pangeran itu lagi ekstreme. Lho nggih. Sama nak roh aku lah di sampean. Jadi pangeran kadang nyifati wong sok digawe sederhana. Ben ora ndase gede. Momen ada mau kiai, mau ulama apa. Nabi kadang disederhanakno. Apa? Ya isane ono nabi, Pak umur siji kok wis siji, tapi disifati karena ya kulani wis doyan pakanan. Artinya apa? Ojo pangeran itu era Isa. Itu era Nabi Muhammad dibaleni. Ketika Nabi Muhammad kapundhut, sahabat tidak siap. Jenenge Nabi, aku mati kira siap. Apa menawa Nabi? Ora siap. Sampai ketika informasi nak Nabi kapundhut krungu Umar ngurus pedang. Mangko inna Muhammad dan qad mata. Kotok tuh unopo. Wong sing darani Muhammad mati, tak penggal sendiri. Inna ma yunaji rabbah kama yunaji Musa rabbah. Nabi sekarang sedang munajat mbek Allah kaya zaman Nabi Musa munajat mbek Allah itu 40 dina. Jadi dianggap Nabi kapundhut itu patok foto pati geni. Saking kultuse ning Nabi Muhammad ora mati. Kecewa Umar. Ayo sapa Muhammad mati tak pateni. Ini lagi munajat kok nama Nabi Musa. Wah, sahabat ora wani kabeh Umar itu mantan preman. Ibadah tenan. Akhirnya Abu Bakar rawi, terus maca ayat wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Itu diistilah sederhana, afa imma ta'ukutila in qalatum ala atas. Muhammad ya rasul. Bayangane elek kabeh, afa imma apa nak Muhammad mati atau dipateni terus kowe dadi gak iman. Berarti iman karena Muhammad. Apa nak Muhammad mati utawa terbunuh apa imma ta'ukutila terus in qalatum ala atas. Lah nek kowe iman karena Allah Muhammad mati lah kudu tetep iman. Ana saiki tak warai, kowe nak seneng ngaji krana Allah. Iki ini Gus aja ora seneng ngaji. Ana krana Gus kowe sampeyan nak seneng ngaji ganti kiai yo berarti kowe seneng krana aku, urung dhuwur makom. Ukuran makom dhuwur ora krana wonge, krana Allah. Krana Allah Taala. Jadi apa imata autotilan qolatum ala kok gitu. Ngomong Muhammad mati terus jadi kafir meneh. Sopo duka dengan keangkuhannya. Wama yang qalib ala jibai fala yudur ya ben kafirlah. Tak apa-apa aku dari pengen. Kamangane wama yang qalib ala jibai fala yudur jadi sampai kafir. Gak bayani aku dah fala yudur wah. Wasana bisa kirim. Aku malu ngomong si syukur. Mosok wong sing syukur matine nabi diwales kan gak mungkin. Maksudnya itu nguji imane wong krana Nabi Muhammad atau krana Allah Subhanahu. Itu Nabi Muhammad. Sampai disifati sederhana apa imata al-qutila. Dalam banyak ayat Nabi juga dibegitukan sama Allah demi tauhid. Nah, masa Allah nyifati Nabi dari Sayyidil Awal yang disifati. Mat,
Innaka mayitun wa inna mayitun mati sebenarnya mati. Ngomong ya mati. Itu penting sifat. Karena kalau ada di kayak gede ya kudu bangun. Dia aku manusia ya mati. Kalau itu ayu ya seneng, rasul ya seneng debat isi. Aja ini penting sifat-sifat ini penting biar tidak ada keangkuhan ketuhan. Dan itu yang akan diwariskan oleh ulama pada kita. Cuma aku ngomong ini dari tukangnya dia kan repot terus. Dan itu yang diwariskan oleh ulama kepada kita sebetulnya. Ini global ini malah. Dan itu yang diwariskan ulama kepada kita. Ini kita zaman mulai cilik nganti tuwek diwarai sifatnya Nabi, fisik, amanat, tabligh, tapi selalu menyisakan sifat gaib. Ini ku al-arad, al-basa, iya bahwa Nabi piyambak di sisi-sisi kemanusiaan. Mangan, minum, perang kalah, dungo rapati mandi. Itu tahu kabeh. Nabi di Mekah sisi-sisi, dungo-dungo ya sebagian untuk pengira. Dan ketok manusia. Itu ketok manusia itu penting. Sekali gak ketok manusia ini malah kecelakaan kayak Nabi Isa dianggap pengen. Waduh kowe dadi kiai terlalu disakral lor atau bedor-dor atau seneng duwe. Kowe disakral lor terus dianggap donga kudu mandi kudu liwat kowe. Malah sing rusak tauhid kan. Lah nek bedor-dor sing sak kowe. Ora tauhid. Kan gampang kowe. Terus saiki kowe kan ora penting kan. Enggak merengono kowe sono Islam. Tapi itu artinya demi tauhid itu banyak pencitraan yang manusia itu dibalik sesuai al-a'rad al-basari sisi-sisi napa teman. Nah ini kalau sedang lebih ini kalau tak cerita ini kalau tak Gus wonten tiyang darani Gus niku wali sing sitok darani Joko sitok darani Balim wali sitok anti Balim Gus Dur ngoten bunga lho ini gak ada tamu sak mobil takoke wani jawaban kula jenengan takok tenan kepengin ngerti apa takok malah umumnya wong rame-rame takok mesti itu Gus Dur Balim wong gede-gede lho mbok takok mboten kesulat pengerti tenan kira dia tak demisi keberatan tentang Gus Dur Balim karepen dia apa nak Balim rawang suci terus Islam rusak Gus Dur gak wong suci Islam rusak maksudnya jenengan begini menghormati Balim itu wajib mergo wong mukmin maksud hormati aku wajib mukmin, aku hormati gue wajib berkaum mukmin, sederhana kan? Gusti wajib hormati berkaum mukmin. Dan aku ujuk-ujuk berangkat pertanyaanmu karena mensucikan berlebihan, sehingga semua citra negatif itu keberatan. Itu jenenge kira rata. Itu berangkat ke iman dhewe. Nggih betul. Kita kan diam-diam sudah iman berat, iman berat. Nak balim kudu suci, Gusti kudu suci. Berhak kudu suci, Mustafa kudu suci. Gara-gara kowe iman ngono itu keberatan ada citra-citra negatif. Jika aku bukan keberatan, ini disebut ibon duwe, ini disebut ketutur rondo. Itu keberatan. Dan nek awak iku salam dhewe to. Salam dhewe lan iman berlebihan. Tapi nek iman enggak berlebihan wis bener. Aku kudu dihormati wong mukmin. Iku dawuh Nabi, al mukmin kudu dihormati. Selesai kan? Dia rasa berlebihan. Lah NU itu masih menyisakan begitu. Sesuatu itu berlebihan origen. Padahal pas berlebihan itu melanggar syariat. Ya pas berlebihan itu melanggar syariat. Kaya Umar ketika berlebihan nyifati Nabi, saking sucine Nabi kaya orang arah mati. Sampai wong sing darani mati wis dipancung. Iku keberatan. Wong sak hebatnya Nabi Muhammad kok sebelum beladak mati ini keberatan. Mulanya akhirnya Abu Bakar pidato dan itu akan dikenang sejarah. Abu Bakar pertama ngaliti mangka layak budu Muhammad dan fa inna Muhammadan qad mata. Karena terjadi pidato Abu Bakar kan mangka layak budu Muhammad dan fa inna Muhammadan qad mata. Wa mangka layak budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Nak nyembah Allah ku urip ora bakal mati. Sekali-kali nak kiai gede kapundhut yo ngono. Wong ibadah ku apik terus. Sing elek wong ibadah gantung kiai urip tak mati. Wani, orang wani keluargane lah keberatan, soalnya kan gak disanjung to. Tapi nek dipuji kan keren. Bikin lurus ilang, srengenge wis mati. Dunia setengah keren. Kan keren ngoten to, Gus. Mergo disanjung kan. Itu tidak membina itu tidak membina ibadah. Mestinya mboten perlu ngoten. Ibadah itu keharusan. Jadi tidak bisa dengan ibadah karena gantung ke ruhen cek urip to wis mati. Cek urip cek mati kebutuhan ibadah kebutuhan manusia. Cek ruhen kecelakaan cek selingkuh cek ora ana pengaruh ning Islam. Sing ana pengaruh ning Islam ku ibadah ta ora ibadah.
Itu zaman Sayyidina Umar Abu Bakar mengalami begitu. Hingga apa? Allah dengan keangkuhannya nabi-nabi disifati sederhana itu mau sok nyifati nabi karena ya kulanit. Ya apa yang pakan. Itu kan ekstrem dong. Malah Nabi Muhammad ngendikan innaka ya mayitun mak innahu mayit. Kok sumpek ya Mas? Wis ben mati wong yo. Sing seneng kowe mati, sing gedhe kowe mati. Padha kowe lah ben yo mati. Ini bukan dalam rangka pelecehan jak ana asal usule. Mergo manusa itu potensi dituhankan, didewakan. Sehingga perlu sifat-sifat sederhana itu perlu. Mulane kula sebagai wong alim iki seneng mawon kali sampeyan nipati kula dideleng juga ngalim, beli manusa. Malah seneng kula. Sederhana kan enak to. Jadi ulama itu ringan-ringan. Kalau malah sering donga mek pangeran Gusti, mau kalau dadi ulama itu seneng. Di citra sing pas-pasan malah aman. Aman secara tauhid. Meskipun gara-gara citra pas-pasan salam tempel ora pati akeh. Tapi itu tidak masalah bagi saya. Jadi sampai itu tauhid selamat. Wani zaman dadi kiai donga ngono. Kula wani. Makam kula wis wani. Malah makam keren kula. Mereka nak berlebihan, efeknya luar biasa. Secara tauhid efeknya luar biasa. Masalah guyon tapi agama. Agama itu pengen ora wae tokoh, ora wae nabi hidup, ora wae. Agama wae pengen. Mulane mereka ini kita disifati in aroga ayyuhlikal mati khabna maryam wa ummuhu wa man fil ardi napa? Jami'an iki kamu budak. Do pangeran ada, do anggap pangeran setiap saat tak rusak tak iso. Elah hati kecil orang sisi yang di tukang miliki sopo ahad dari kain kono kabeh. Walau kana al-masihu ilahan aqdaru alih. Walau kana lamun ana sopo al-masihu sopo Isa al-masih ilah iku pangeran. Lako daro sini kuwasa sopo Isa alaihi ing atase ikilah. Walillahi lan iku kagungan Allah itu samawati kerajaan pira-pira langit wal ardi lan wa malam perkara bina rumah ing dalem antarané samawat lan ardh. Yakhluqu ma Yakhluqu menciptakan sapa Allah mak ing perkara ya tau kang ngersane sapa ing kabeh makhluk wa jawa lan kuwi sing ngates saben perkara. Sa'ahu kang ngersane sapa Allah ing saiku qadirun kuat. Qala Yahuduwan Nasara nahnu abna'u wa aqibba. Makalah nan berpendapat atau ngomong sapa Yahudi wan Nasara Nasrani. Iku lumin iki saben-saben Yahudi lan Nasrani. Nahnu abna'u. Nahnu te kita abna'u. Kula tak cerita, wali-wali sing kados kula, kados ulama-ulama itu sesuatu. Riyen panjenengane Ki Hasan Iraqi. Ki Hasan Iraqi itu ulama Mesir. Iku nak wonten tiyang sowan njuk donga seneng. Kowe njuk donga tek ning aku, kowe donga ning omah ketemu pengen. Karena masih banyak orang yang nyuwun saya bu, manfaatno kondisi itu. Tapi kados kula kan jenengan anggap gurune jenengan alim. Donga nak ra ning ngarepku sampe ra mandi, ngrasa gak mandi. Ijazah nak raku aku sama ngerasa gak pemenang nak ijazah kiai terkenal wali gak kelemu ngerasa mandine ora karuan. Tapi efek dari itu kamu eling Allah kok ngenteni ketemu kiai. Padahal ittaqillah haitsuma kunta. Kowe kon eling pangeran ya setiap saat. Tapi gara-gara tradisi ini kita sahkan akhirnya kowe eling pangeran benda sowan kiai. Kowe nak ning omah digasan. Kowe donga ning ngarepe kiai nangis-nangis, pas donga ning kamar dhewean munajat karo pengiran rapati iso nangis. Akhirnya apa? Standar-standar yang bener dilanggar. Karena kita membiarkan adat-adat yang salah ini. Mestinya standar yang bener itu pokoknya wong mukmin dari kira wae masjid turu-turu cek pas dhewean ning kamar cek pas sampe dia. Jadi masih banyak. Kulo enggak ada silsilah. Ki Hamid Pasuruan tak terkenal wali. Dan kebetulan masih keluarga dengan saya. Jadi saya punya sanad mutasil. Bapak saya itu murid dia. Sanad Pasuruan kebetulan misanan mbah saya. Jadi masih keluarga. Nah kebenaran Ki Hamid muridnya banyak sih saya. Mbah Khalil itu muridnya Mbah Khalil. Itu ketika beliau pas puncak terkenal, dianggap wali, dianggap alim, soal segalanya. Hamid Pasuruan kan kayak itulah citra di masyarakat. Itu soal Ki Khalil nangis, soal kamu nikmati. Cara Jawa nih, yai, kalau terjadi pengiran ini nangis. Jawa nih nangis, kalau terus jadi apa? Maksudnya Hamid nggak? Kalau nu sholat dia awak kalau piambak, dia tak korup kalau ilawo. Kalau nu sholat jamaah istiqomah dari Quran maksudnya ya tangguh awak itu. Gara-gara terkenal sholat, wong kabeh tawasul lewat aku salam tembak ngeke ibu rumah.
Tahu-tahu kan jadi transaksional. Misalnya kayak pulau ngeten nggih. Pulau ngalun krana takor billah, pulau mulang ya krana takor billah. Tahu-tahu karena kesalian saya, gue terkenal ratau Wido Rondo, Wido Perawan, ratau moto di Enisu. Tahu-tahu gara-gara citra kesalian, malah untuk duit. Mergo dianggap soleh. Iku ge Hamid nang. Akhirnya kok soleh kula kok terus dadi duit kemana kan? Cara bahasa kasar soleh kula akhirnya terus dadi duit. Nah, kalau kiai yang mana Mas? Pertama kiai wabet ya, jadi kiai gede ujung jadi duit, jadi duit, jadi gula, jadi macam-macam. Kemudian wajib pilkada, wajib politik, wah suaramu jamaah ngaji dianggap konstituen. Dihitung perendah biro, terus hari kiai itu mati tak menjadi biro, nak mati tak rutin biro, dihitung di panitia jumlah desa, dibanderol sesuai konstituen. Gak kurang ajar loh, ini nggak jamaah tidak ilawo tenan, ini di mata pilkada dihitung konstituen. Dihitung dari kapasitas kiai ini level pengaruhnya. Itu nangis kan. Terus sampai Mbah dia ngomong salam diri. Nah, ketika jawaban salam diri terus jadi satu tren. Semua wali di tradisi jazab, zaman tak didono ilmu wali. Tradisi jazab itu sebenarnya ciptaan para wali, yaitu sebagian guru mitos yang berlebihan, atau kultus atau mitos nopo berlebihan. Zamane periode jazab, periode gue mengembalikan al-arad al-basah. Lalu sama rasa takut detail. Aku balik ngambung dalam rangka jam. Takut detail takut, rasa takut detail. Pokoknya ngono iku secara ilmiah ngono iku asal usul. Lah nek kowe rasa jadab kowe jatuh beneran. Artinya kita kan enggak usah jadab citrane pas-pasan tuh beneran. Ora usah liwat ya. Malah harus lulus berarti dhuwur kowe ora usah jadab. Ora jadab. Tapi asal usulnya goten, kenapa orang-orang yang terkenal wali selalu punya perilaku aneh? Ini Gus Ud Sidoarjo itu gurunya bapak. Dia Hamid Kiambal darahnya Gus Ud itu wali. Nak nonton tamu. Ini Gus Ud. Bangkrut nol yang senang-senang. Mas Pur dapat. Kata sing ngertos. Nak nonton tamu mus. Dijalui duit. Jadi duit tak baik. Jika rata-rata tamu yang diperhitungkan dari tamu 1.000 jika ada 50 tarung mulai. Untuk mulai dia, memang ini. Tidak ada 50. Oh, aku suka kabeh. Mboten kenal, kamu jadi duit kudu kabeh. Sesuk wong mulai janggal. Gus itu wali Taurat kok bulan duit. Tapi dia tahu lama tahunan dianggap napa? Wali. Sesuk ya kasih mamang to. Pas puncake wong mamang. Ini ditanya. Itu nanti Tuan Ki Hamid Pasuruan, namanya menangis sak presiden. Ya Hamid tetap mesti wali, Gus itu wali. Aku wali Gus dari Hamid, aku wali itu. Mereka itu balik ning al-arad al-basah. Mana kok sampean-sampean itu malah wis tenang. Wis batalia betul. Sudah sangat batalia. Rata-rata nak duta sering nyaur. Nak mergawe bodonan. Rawang ayu dilalatan. Itu sudah sangat batalia. Artinya kowe ora perlu gugur batalia. Mergo ora ono sing nyakralo berlebihan. Tapi ini wow, demi sebuah tauhid, kepentingan tauhid itu memang ada perilaku-perilaku. Mergo nate kecelakaan Nabi Isa. Ya, Nabi Isa terlalu sempurna, omongan terkendali. Ditabuk pipi tengene wae njuk tabuk pipi ora kawin, ora ndek kasus. Sampai sesaat ini dianggap ini. Mulane Nabi Muhammad ngendikan, Isa itu kati. Nah aku Sayyidul Awalin. Nabi malah bangga, aku Sayyidul Awalin. Mulane aku ya mangan ya kawin. Malah Nabi itu bangga. Aku ini aksakum billah. Aku wong paling takwa ning Allah. Wa atqakum billah. Sampe delok ning hadis Bukhari. Aku wong paling takwa ning Allah. Ini aksakum billah wa atqakum billah. Terusane Nabi sederhana, "Wa ani atazawajun." Misalnya wis menawa ya rapi, wa aku lama aku ya mangan daging. Wa asum wa uftir. Aku ya poso ya muka. Jadi Nabi malah bangga ngetokno basaria. Bangga. Karena Nabi ingin misi utama seorang nabi adalah da'annas ila tauhid. Wong dibalekno ning tauhid. Ora kok dikon kuntus ning ndekne. Delok aku menungso nyatane butuh kawin. Butuh kawin lho, ora butuh wedoan rapi-rapi butuh. Oh, tapi kan halal to. Selain Nabi, werani atas wajib bisa. Aku yo kawin. Wah, ya sampean kan walian, wau seneng wis. Ora begini wis seneng yo dosa to. Enggak karuan iki.
Tapi apa intinya? Kenapa Nabi itu menjadi Sayyidil Awwalin? Justru karena basariah. Isa udah gagal. Mereka terlalu menonjolkan sakralitas. Akhirnya kecelakaan dianggap pengira. Nabi Muhammad dengan segala basariah malah jadi Sayyidil Awwalin. Di basariah Nabi bojone akeh. Mangan di keliru-keliru, donga wis kadang ngobos. Maksudna wong kadang ra mandi. Itu malah ndadekno beliau Sayyidul Awwalin. Kulo nu tiyang alim ngerti contohnya, men percaya karo aku nak aku roh contohnya dan ini mutakhir. Nabi nate maksudna wahsi. Maka Nabi sangat mencintai Sayyid Hamzah. Ketika ngerti Sayyid Hamzah dibunuh oleh wahsi, Nabi maksudna wong niku ora ngarah bejo. Mosok pamanku Saifullah kok dipateni. Wong mati-mateni kekasih wong niku ora ngarah bejo. Malah ayat turun laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Mak urusan laknat melaknati ora urusan. Iki urusan pengiran dari pengiran. Laisa laka minal amri laknat melaknati ora urusan, polis-polis itu ora urusan tenang. Wahsi sing mateni Hamzah malah paring iman dari pengiran. Padahal wong sing kena pasute Kanjeng Semana kowe temu kiai maksud santri kuwi kabar ngarep barokah enten. Wahsi ku dipasutno Kanjeng Nabi. Malah diparingi iman mbek pengen. Wis ngono dadi asbab nuzul la salaka menal amri. Ora urusan amat soal hidayah soal. Donga ngobot Abu Thalib. Nabi itu sangat ingin Abu Thalib itu iman. Nggih mboten. Semua sejarah sepakat sangat ingin Nabi Abu Thalib iman karena yang nopang yang macam-macam. Tapi Allah malah nurun ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinna huwa yahdi man ya tak meneh. Mas kira iso pepe mbok senengi terus untuk hidayah. Ya betul. Apa buat takdiri berarti Nabi dongane ngobot. Laknate ngobot ndak masalah itu justru itu yang menjadi keunggulan Nabi yaiku ana al-arat al-basariyah sisi kemanusiaan bahwa Muhammad itu yang menungso. Nyatane semua karepe ora mesti terkabul. Nah anak kowe ora. Nifati ke hebat nak dongane cos. Malah ora tengah ngobot sithik malah jos. Lah kowe wis ngobot berarti ya jos. Lebih tenang, yang karuan kita tahu nyata Abu Thalib gitu kan. Sejarah sepakat sangat ingin Nabi itu ngimano Abu Thalib. Tapi malah ana ayat innaka la tahdi man ahbabta. Waliane Nabi sangat benci Wahsy karena qatilu Hamzah pembunuh Hamzah. Malah Wahsy diparingi iman. Ini urusan ngobos ra ngobos itulah ala arad al-basariyah. Justru karena Nabi itu sering ketok basariyah. Wong tetep ilang wong. Wong tetep napa? Ilang. Nah, tetap ilawah itu sing intine dakwah. Akhirnya kasil da'anas ilaw. Akhirnya Nabi malah lulus jadi Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Nah aku yang aku terkenal dia lho, sebelum ngobos gak pantes. Berarti aku kepengen citra mandi terus lho. Berarti kowe menjaga citra awakmu to, mboten jaga pengiran. Nek jaga pengiran kan ngene, kowe tak kei donga, mbantu ora terserah pengiran sing ngoso pengiran. Aku ade mau masalahan donga. Jadi sederhana kan. Tapi jari ini dungan ini mati, lah iya dungane mati, bisa mati, no pengiran ora aku. Ya tunggal kulo nu nanti tertarik, nonton kiai ngalim debat. Uraan tapi asli itu angen-angen kok bener. Kita nu kan kodok ora iso dirubah, model kaya Mustafa Rukin dengan ilmu tauhid. Jadi kodok ora iso dirubah, wis diputusno Allah nek mahfud ditulis ora iso dirubah. Muga kadung garing. Misalnya kaya Rukin ditulis video, ora iso ora video. Mustafa tulis kiri, ora iso ora kiri, kodok ora iso dirubah. Mergo dari ditulis nyawa mahfud itu ra rubah. Nasibe wong ditulis lan ra iso rubah. Cincin kita gak. Semono, wae rubah. Ora ana rubah. Mboten saged. Jenenge kodok ora iso dirubah. Lah iya nek sing rubah kuwe, sing rubah apa ya iso. Terus diwacana ayat yang kuwahu ma yasau wa isbit. Yang ku iso busek sapa Allah ma yasau wa isbit lan iso netepno. Sing maksude ra iso nak kuwe nak apa ya. Jadi maksude kodok ora iso dirubah kuwe lan apa santai mawon. Iki jenenge yang kuwahu maya tahu apa? Wajib wa intahu umul kita salah mulai maknani yang kuwe nak awal santai ae. Paham ya? Jadi banyak tradisi ya. Dan ini kalau mau janji ini istirahat setengah jam mengaji malin. Asalnya rasa istirahat ngaji bisa memang. Dari Imam Syafi'i itu tanggal sing ngantuk sing ganjil. Jadi Lailatul Qadar dalam mazhab Syafi'i ini 10 terakhir. Dia tanggal 20 10 terakhir. 10 terakhir sing arjahal autaruhu.
Berarti selikur, telulikur, selawe, tujulikur sama likur. Mus muni arjaha itu sing autaru. Muni sing muni wa arjaha itu selikur, tujulikur. Ana sing orang telulikur. Udah nebak mesti tak tahu tuh. Kasih tahu tuh orang persis. Jadi orang musibah di situ peke, di situ wali. Yang menang wali. Mulai terus loh. Pokoknya arah selikur Pak. Ya enggak, paling mirip. Gak tahu selikur orang tahu untuk dia nebak. Aku malah orang persis. Bener nih, tapi kan mau orang persisnya malah alarot al-basa. Justru itu tambah jujur, kita menu sana. Ini teman terus akan. Mau nanya nih, pasti nanya.